Dobry wieczór Państwu. Razem z Państwem imieniny marszałka Józefa Piłsudskiego świętować będzie dzisiaj chór Stowarzyszenia Śpiewaczego imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi. Mamy za sobą 126 lat historii, która zaczęła się w kościele świętego Józefa, gdzie powstał chór Sumowy, zarejestrowany jako Towarzystwo Śpiewacze w 1905 roku. Robotnicy, urzędnicy manufaktury Izraela Poznańskiego i ich rodziny mogli realizować się artystycznie, grać w orkiestrze, śpiewać w chórach, wystawiać teatralne spektakle. Po odzyskaniu niepodległości działalność stowarzyszenia mogła znacznie się rozwinąć. W latach 1921-28 własnymi siłami członkowie wznieśli siedzibę przy Ogrodowej 34. Niezwykle ważnym wydarzeniem było wystawienie pomnika Józefowi Piłsudskiemu. Mianowicie na frontowej ścianie siedziby stowarzyszenia wmurowano płaskorzeźbę autorstwa Zygmunta Kowalewskiego, która przedstawiała w centralnej części postać marszałka naturalnej wielkości, wspartego na szabli. Po lewej stronie tryptyku była scena z husarią, a po prawej szarża ułanów. Tę tablicę wmurowano na naszym budynku 11 listopada 1934 roku, no i oficjalnie poświęcono. Niestety w czasie wojny tablica zaginęła i ślad po niej przepadł. Przez cały okres istnienia stowarzyszenie bierze udział w życiu miasta, propagując śpiew churalny. W repertuarze ma msze łacińskie, liczne utwory sakralne, patriotyczne, ludowe, muzykalowe, a nawet operowe. Śpiewa po polsku, po łacinie, po niemiecku, po rosyjsku, po ukraińsku, hiszpańsku, włosku, tak, i nawet jidysz. Chór posiada wiele odznaczeń. Złotą odznakę z laurem Polskiego Związku Chórów i Orkiestr, honorową odznakę miasta Łodzi, dyplom uznania ministra kultury, a w 2014 roku chór został odznaczony przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego odznaką zasłużony dla kultury polskiej. Takie też odznaczenie otrzymało 8 naszych chórzystów, którzy śpiewają już ponad 30 lat. W 2019 roku chór otrzymał Nagrodę Prezydenta Miasta Łodzi za działalność w dziedzinie kultury. Dzisiaj chór to około 40 członków, a od roku 2011 prowadzi go Magdalena Szymańska. Pani dyrygent jest absolwentką dyrygentury na kierunku edukacji artystycznej Uniwersytetu Łódzkiego, również absolwentką Wydziału Wokalnego Akademii Muzycznej w Łodzi i klasy śpiewu barokowego Konserwatorium w Neapolu. W pierwszej części zaprezentujemy Państwu ukochane legionowe pieśni marszałka Piłsudskiego. Przede wszystkim pierwsza brygada. W rytm tego marsza orkiestra Kieleckiej Straży Ogniowej pod dyrekcją Andrzeja Brzuchala-Sikorskiego wstąpiła do Legionów 10 września 1914 roku. A słowa powstawały w okopach i kwaterach I wojny. Ostateczny wariant przyjmując w roku 17 w obozie internowanych w Szczypiornie. Aktualnie jest to, od 2007 roku, jest to pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. Następnie zaśpiewamy Piechotę, albo Szarą Piechotę, która również powstała w
czasie I wojny światowej w szeregach Legionów. Opublikowano ją po raz pierwszy w roku 29. Kolejna pieśń, piosenka właściwie, to O mój rozmarynie. Ta sama historia też powstawała anonimowo wśród żołnierzy Legionów Piłsudskiego. Natomiast oparta była najprawdopodobniej na ludowej piosence znanej jeszcze z czasów napoleońskich. I na koniec tej części Białe róże, znane również pod tytułem Rozkwitały pąki białych róż. Pieśń wojskowa, której autorów znamy, powstała w roku około 918 roku, napisana przez Mieczysława Kozar-Słobódzkiego ze słowami Kazimierza Wroczyńskiego. Także ta ostatnia pieśń, Białe róże, została opracowana na chór przez panią dyrygent Magdalenę Szymańską. Legiony to żołnierska duta, legiony to ofiarny stos, legiony to rycerska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, swój życia los na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, swój życia los na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodaje sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, swój życia los na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, swój życia los na stos. Oh,
Wypełniał piosenki, które śpiewane były w okresie międzywojennym przez znane kabarety Qui pro quo i Morskie oko. Również śpiewane były te piosenki w wielu filmach realizowanych w tym czasie. Teksty do nich napisali znani poeci Julian Tuwim, Jerzy Jurandot, Marian Hemar, Andrzej Włast. Muzyka też znakomitych kompozytorów, Jerzego Petersburskiego, Szymona Kataszka, Zygmunta Karasińskiego,
Henryka Warsa i Władysława Daniłowskiego. Marian Hemar napisał ponad 2000 tekstów piosenek i twierdził, że piosenka kabaretowa jest udana wtedy, kiedy łatwo wpada w ucho, a trudno z niego wychodzi. I ci, którzy usłyszeli ją, mają ochotę śpiewać, a choćby nucić. Mam nadzieję, że Państwo z nami będziecie nucić albo i śpiewać. Pierwszym utworem będzie znana, jak zresztą wszystkie pozostałe, piosenka Powróćmy jak za dawnych lat. Piosenka z filmu Manewry miłosne, śpiewana w filmie przez Tolę Mankiewiczównę i Aleksandra Żabczyńskiego. Dzisiaj zaśpiewają Irek Pietras, a chór go wspomoże. Kolejny utwór to śpiewany w 1926 roku w Morskim Oku przebój Ja się boję sama spać. Zaśpiewają ją panie w składzie Iza Sikorska-Pyrka, Ola Niedziałkowska, Gosia Sobocińska i Magdalena Szymańska. To soprany, a alty to Basia Misiak-Kropat i Basia Pilichowska. Kolejny utwór to piosenka pod tytułem Abram, zaśpiewana w rywalizującym z Kwiprokwo Morskim Oku. I tutaj głos oddajemy chórowi. Świat nasz wyglądał jaśniej kiedyś za dawnych dni, gdy się wierzyło w baśnie, gdy się wierzyło w sny. Jakież rozkoszne dreszcze bajki budziły w nas. Wróćmy w tę przeszłość jeszcze. Swoją piękną baśń, my życie zmieniamy.
dlaczego? Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego? Choć mam pokoiki, łóżeczko własne, wiem, poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez starutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może pan anioł będzie stróżem w nocy umyć drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi. Pracę wieczór biorę i cztery wódki spore. Przed spaniem piję, może sen nadejdzie już. Czytam Kraszewskiego i kilka mów Grabskiego. Próbuję spać, nie mogę ani Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż ty złego? Choć mam pokoik i łóżeczko własne, wiem, poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez starutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Ja się boję sama spać, któż zaśnie ze mną? A może pan anioł będzie z różek w nocy umyć drzwi? Ja się boję sama spać, no pomóż mi, no pomóż mi. Już nie w zdolności w nóżkach.
Ja cię zagram, a ty zatem czapram. Spracę prezentacją, żeby stół. Tańczysz, elegancisz, bo jak ty tańczysz, modli są ochotnie każdy ruch. Ty amorek nasz, amorek, ty humorek masz, humorek. A prawie ci zagram, a ty zatem czapram. Przypominamy sobie z pewnością piosenkę śpiewaną przez Mieczysława Fogga pod tytułem Cztery nogi. W filmie Co mój mąż robi w nocy śpiewał ją Tadeusz Faliszewski, a dzisiaj zaśpiewają ją nasi dwaj koledzy Zbyszek Klimek i Jacek Rogaszewski. Następnie zaprezentuje się chór w piosence Awantura na wsi, którą w teatrzyku Qui pro quo śpiewał chór Dana. W tekście występuje Józef Piłsudski. Dziadek przedstawiony jest jako ten, który umie rozwiązać każdy problem. Kolejna piosenka to wzruszająca Miłość ci wszystko wybaczy, śpiewana przez Hankę Ordonównę w filmie Szpieg w masce. Wykona ją dla nas Halinka Stawicka, a chór będzie ją wspomagał. Wszystkie wymienione utwory w drugiej części zostały opracowane na chór przez panią Magdalenę Szymańską. Och, dzień dobry się dla panu. Jakie to szczęście, że ja dziś pana spotykam. Czy pan wie, co mnie się wczoraj wydarzyło? A co się stało? Proszę pana, ja miał straszny sen, komediowy i tragiczny jednocześnie. Przyśniło mi się, proszę pan, że mi się urosły dwie drugie nogi. Panie, miałem taki sam sen. Nie wierzę, to nie może być. No co to będzie? Mój Boże, co by to było? Gdybym ja miał cztery nogi, dwie długie nogi, dwie krótkie nogi, to ja mógłbym, Boże drogi, raz być wysokim, raz niskim znów. Ja mógłbym w cyrku występować, w forsę w portfel chować, ach, co za rak. Ja mógłbym tańczyć do obłędu, trzy miesiące rzędu, bo bym zawsze tańczyć mógł na drugiej parze nóg. Gdybym ja miał cztery nogi, to mógłbym mężom przyprawiać rogi. Mnie mąż by nie mógł złapać wcale, bo miałbym stale dwie pary nóg. Tak bym uciekał, panie, on by to nie złapał nigdy. Wszystko to śmiechu, panie. Pomóż mi, panie, co nie miarę, to by dopiero było. Jakbym ja się śmiał, jakbym ja się strasznie śmiał. Rzeczywiście, co bym ja wyczyniać mógł, naprawdę. Gdybym, dajmy na to, miał, gdybym tak, przypuśćmy, miał, zamiast jednej, drugą parę nóg. Gdybym ja miał cztery nogi, to miałbym kłopot, co z nimi zrobić, bo każda miałaby wymogi, a buty drogie to straszna rzecz. Co prawda człowiek by mógł pohulać, bawić się, ululać, jak mur by stał. Nikt by nie stawiał chwiejnych kroków, nie leżałby w rynsztoku. Bo cztery nogi nie, to nie są to co dwie. Lecz faktycznie cztery nogi, to byłby luksus cokolwiek drogi. Zwłaszcza gdy człowiek jest ubogi, muszą dwie nogi wystarczyć mu. Proszę pana, co tam cztery nogi, z tym by się jeszcze dało może przeżyć. Ale czy pan sobie może wyobrazić, co by się to działo, gdybyś pan tak posiadł nagle cztery żony? To koniec świata. Proszę pana, dzisiaj rano budzi mnie moja żona, pan już wie. Parę złotych potrzebuje, tamto to, mniejsza o to. Nie tak, ale czasem myślę sam, jakie szczęście, że ja tylko jedną żonę mam. Bo wie pan co? No, mówię panu, co to by było za tego. Gdybym ja miał cztery żony, dwie grube żony, dwie grube żony, to bym ja był zadłużony na wszystkie strony, rozumiesz pan? Malwina chciałabym arbuzy, pola na rajtuzy, ja
chciałbym wciąż. Adela żądała by figi, Bela ma mały gi. Mąż, rozumiesz pan? Ta tu, ta tam, ta tam, ta tam. Gdybym ja miał cztery żony, dwie chude żony, dwie grube żony, to bym dawno był skończony. Na wszystkie strony ja byłbym trup. Tak, panie, to by była bida straszna. Miłość ci wszystko wybaczy.
Ostatnim utworem zaśpiewanym przez chór będzie piosenka Mary Lou. Słowa do niej napisał Andrzej Własa, właściwie przetłumaczył, bo jest to amerykański utwór. Na chór opracowała go Iza Sikorska-Pyrka. Chór Stowarzyszenia Śpiewaczego imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi pod dyrekcją Magdaleny Szymańskiej. Dziękuję dyrekcji Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego za możliwość uczczenia imienin patrona i zaprezentowania stosownego repertuaru. Yeah.